Majo. Snimaš? Jok slikam. Evo ovako. Pravit ću da znam, da gledam na kartu, pa ću samo reći. Evo ovako, mi smo... Čekaj. Da, blage veze nemam. Čekaj. Tu negde. Tu, jel? A gdje je finiš? Ne, ovdje treba da dođemo, a mi smo ovdje negde. A cilj je ovdje. Ajoj, ne veze, dobri smo. I tako, ja uživam u prirodi, za koje dvoje samo skiče, ko mali prasić. I žele se njoj, usporedica. Pa šta, neka je. Tako da, kogod nije išao na ovaj maraton, zajebo se žestoko, verujte mi. Ovo je prelepo, nešto vidite. Vidite, nije sve u Minecraftu. Tako. Jer mi uvijek stanemo negde. Dobro. Ju, brate. Možeš trn ofovati. Pogledaj ovo. Tamo. Vidite ovu ljepotu. Da. Realno. Malo ne pada. Nešto je pukli ispod noge. Jel treba ovdje? Da, jesno. Eno ga srce tamo. Jeste. Pratite ljudi, put srca. Ok, ljudi, javimo što je to za danas. To je to za danas, kao nemamo više. It's like a horror movie. Only real life. Ništa ne vidim, vidi se samo ovo malo nešto. Ju, brate. Gdje si ti? Čekaj, Majo. Majo, gledaj ovo. Skon teku horror movie, brate. Ovo nemojte pokušavati kod kuće. Nikad. Ikad. Sad slenderno ono. Creeper neki, brate, da izleti. Idu. Ne pišem poruku. Snimam okolinu pa ne gledam gdje idem. Ja baš okolinu, da. Evo mene perite. Najti nije u tom blatnju. Da, jeste blatnje ovaj. It's mud. Srce! Šta? Nešto je kanulo na tebe. Šta? Nešto je kanulo na tebe. Šta, gde? Ne, jesi to rekla? Ne, nego kažem nešto je, brate. A. Hodalo. Užas. Ima rakička. Ima se na vrhu. Ju, ali ovdje klizu. Da. Ju, život. A sam se usro. Kad mi srce nije stalo, brate. Ju. Idu. Život. Oh. Čekaj ovdje kod reta.
Da, šta je ovo? Znači nima šanse. Uzeo sam malo da odmaram, vidimo se kasnije. Evo nas opet. Ovo je vetar što duva kroz drveće ubio pojam. A koga se išli? Ovo nije ni malo naivno. Baš da si utječila. Sva sreća, pa je tu Maja sa mnom. I ona što zaostaje non stop. Gdje je ova, čekaj. Ne znam da je rad. Nope. Čurić! Evo nas, blizu smo cilju. Vidimo svetla tamo napred. Vi možda i ne vidite, ali mi vidimo. Gubimo i gledamo više. Dobro. Ja znam da ćeš i to potpuno pravilno shvatiti, a ne kao one budale. Ja sam krštala inače. Pa i ja sam. Ne znam se. Ja sam malo što negdje u nekom selu. Ja nisam kršten. Ja sam htjela, da su mi drugarica htjela. Fuck. To je spas. Ja nisam toliki vjernik. Ja ne znam, ja verujem u nešto, nisam još svi nešto. Ja bez obzira što nisam kršten, dalje sam bolje dete od nekih. Ja bi uz krštenje već bio polubog. Ajde sad, ja. Znaš ti, ja to baš sretan, nisam znala da je tako. Ej, jebote, taj telefon 5 stvari u jedan. Da. Samo da možeš sa strane kao onaj švajcarski nožić. Da. I upaljač. Bilo dobro, brate. Maska. I vidio sam ja to onako maska, ima snima izvuče. Da. Upaljač, brate. Ima. Pa imaš ti telefon ima upaljač. Da. Sad da je pravi. Još to. Ima nazivka. Onoga svetlo neko. Da. It's the city. Hoćemo da zapravo. Eno, tamo vidite svetla, lepo sve. Tu se idemo. Tamo sad vi negdje možda sedite. Kako ima dobre buke, poslušaj. Ljudi, ovo je početak. Sjetite ovako. Ne. Molim! 5 minuta smo do cilja. Stvarno, bukvalno setim se, ovo je bilo ne sjećam. Ni ja se ne sjećam, brate. Tu je ova počela vrišti, ova kako je divno. Da. A mnoga neka kuća. Pa ja sam rekla, to je ona kuća s onim zidom gdje su vi stali. Gdje smo mi stali? A što se izgleda? Ovo mi je slabo memorija. Sjetit ćete se kako budete vidjeti. Možda mi je slaba memorija? Ne. Ili možda nešto drugo? Da. Evo, majda. Znači, mene majka je bilo sreća, moja sreća sad posljednji hod. Da. Moja sreća non stop. Evo je cepi. Svaka ti čast, brate, ja sam pesimista na neki način. Ne, ti si goth, brate. Ti si, brate, pretjera. Ovo ti čari, brate, vidi dole. Eno ga grad. Samo se idemo dole. I uzao malo da padnem. Pazi. Ame lagi. I kažem, za malo da padnem i ona, po njoj. Znaš kada je snagi da dignem? Ja, asfalt. Si sigurno treba pravo ili ovom? Pravo, ali idemo pravo. Kako znam? Ovdje mi se završavao da natisni pašak. Asfalt, ljudi, bandera, civilizacija. Ajde vidimo se malo kasnije. Da.
Aj, pevajte kraje! Čekaj, I don't know the lyrics. Whoa, I'm waking up, I'm feeling my bones enough to make my systems go. Welcome to the new age. Evo, ovo znam. Welcome to the new age. To the new age. Evo ga, bližimo se kraju. Baš povedeš se. Yes! Eno ga! Cilj! Mi smo ovde od 10 sati ujutro. Jesmo. Šta sve nismo preživjeli, nas traje, sad nismo ljudi zombija, kako je. Šta? Ajmo. Cilj, brat, Jeste, preš. pa čestitam vam. Nismo još prošli cilj. Čestitam ja tebi. Ovde. Čestitam Les. Čestitam. Pa coki me u glavu. Jes da ona jebena nosi noge. Nemaš snage da vrištiš, jel? Imam, ali neću solo. Ne poživaju ja pravac, bit. Da. Oh, Evo ga. stigli smo. Mislim da ne osjećam veću sreću. A nema već danas kad vidim. Cilj. Gde ćemo, moramo pečati. A gdje je to? To je to. To je tu negdje, mora da... Idemo da lupimo pečatelju i završili smo. Putuši mene. Ne vidim svetla. Gde je Maja? Eno je. Ovdje je... Evo je Maja. Evo je Milica. Ajća.